Lexia. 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 Olpoa. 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 Sokkar. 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 Með. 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 Ást. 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 Bók. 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 Skrifa. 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 I. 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 Líkami. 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 Rannsók. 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 Lexía. Lexía. Olboa. Olboa. Sokkar. Sokkar. Með. Með. Ást. Ást. Bók. Bók. Skrifa. Skrifa. Í. Í. Líkami. Líkami. Rannsók. Rannsók. Nautakjöt. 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 Vinnur. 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 Kýr. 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 Teningar. Teningar. Teningar.
Teningar. Keira. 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 Hugsa. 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 Binda. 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 Nammi. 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 Falla. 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 Óhreint. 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 Nautakjöt. Nautakjöt. Vinnur. Vinnur. Kýr. Kýr. Teningar. Teningar. Keira. Keira. Hugsa. Hugsa. Binda. Binda. Nammi. Nammi. Falla. Falla. Óhreint. Óhreint. Bítu. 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 Tá. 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 Diskur. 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 Hár. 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 Verksmiðju. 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 Skirtu. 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 Kennslustofunni. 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 Trepa. Trepa.
Drepa. Drepa. Stór. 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 Takk. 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 Bíddu. Bíddu. Tá. Tá. Diskur. Diskur. Hár. Hár. Verksmiðju. Verksmiðju. Skirtu. Skirtu. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Drepa. Drepa. Stór. Stór. Takk. Takk. Vörður. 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 Veður. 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 Höfrungur. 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 Þörf. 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 Froskur. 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 Fjarverandi. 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 Skór. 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 Klukka. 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 Dyrnar. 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 Lifa. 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 Vörður. Vörður. Veður. Veður. Höfrungur.
Höfrungur. Þörf. Þörf. Froskur. Froskur. Fjarverandi. Fjarverandi. Skór. Skór. Klukka. Klukka. Dyrnar. Dyrnar. Lifa. Lifa. Höfðingja. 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 Kjúklingur. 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 Kaldur. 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 Máltíð. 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 Súr. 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 Lím. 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 Öga. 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 Íkring. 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 Tala. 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 Gelta. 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 Höfðingja. Höfðingja. Kjúklingur. Kjúklingur. Kaldur. Kaldur. Máltíð. Máltíð. Súr. Súr. Lím. Lím. Öga. Öga. Íkring. Íkring. Tala. Tala. Gelta. Gelta.
Fein. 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 Hjálp. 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 Skál. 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 Elskan. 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 Matur. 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 Snákur. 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 Fylgja. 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 Sterkur. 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 Ita. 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 Dalur. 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 Fein. Fein. Hjálp. Hjálp. Skál. Skál. Elskan. Elskan. Matur. Matur. Snákur. Snákur. Fylgja. Fylgja. Sterkur. Sterkur. Íta. Íta. Dalur. Dalur. Stöðva. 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 Reiður. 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 Skref. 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 Mikið. Mikið. Mikið.
Mikið. Blár. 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 Öxl. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Atkvæði. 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 Móðir. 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 Maga. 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 Stöðva. Stöðva. Reiður. Reiður. Skref. Skref. Mikið. Mikið. Blár. Blár. Öxl. Öxl. Horfa á. Horfa á. Atkvæði. Atkvæði. Móðir. Móðir. Maga. Maga. Svaraðu. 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 Hlátur. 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 Armur. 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 Kennari. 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 Baka. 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 Sigur. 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 Falleg. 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 Gera. Gera.
Gera. Gera. Sína. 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 Mála. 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 Svarað. Svarað. Hlátur. Hlátur. Armur. Armur. Kennari. Kennari. Baka. Baka. Sigur. Sigur. Falleg. Falleg. Gera. Gera. Sína. Sína. Mála. Mála. Svangur. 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 Stemma. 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 Frábært. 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 Hugrakkur. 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 Sova. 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 Klientur. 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 Kvíld. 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 Kalt. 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 Fíl. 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 Fótbolta. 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 Svangur. Svangur. Stemma. Stemma. Frábært.
Frábært. Hugrakkur. Hugrakkur. Sofa. Sofa. Klíantur. Klíantur. Kvíld. Kvíld. Kalt. Kalt. Fíl. Fíl. Fótbolta. Fótbolta. Út. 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 Dans. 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 Grætt. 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 Hæð. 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 Örlög. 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 Afsökun. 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 Gleði. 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 Hringja. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Hetja. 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 Út. Út. Dans. Dans. Grætt. Grætt. Hæð. Hæð. Örlög. Örlög. Afsökun. Afsökun. Gleði. Gleði. Hringja. Hringja. Líta út. Líta út. Hetja. Hetja.
Svín. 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 Önd. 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 Brjóta. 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 Ótti. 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 Á. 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 Erfitt. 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 Skilaboð. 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 Giftast. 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 Segðu. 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 Ferðast. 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 Svín. Svín. Önd. Önd. Brjóta. Brjóta. Ótti. Ótti. Á. Á. Erfitt. Erfitt. Skilaboð. Skilaboð. Giftast. Giftast. Segðu. Segðu. Ferðast. Ferðast. Stjóri. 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 Stutt. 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 Bitur. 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 Tilstaðar. Tilstaðar. Tilstaðar.
Tilstaðar. Örn. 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 Faðir. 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 Skáldsaga. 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 Leika. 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 Fjólublátt. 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 Blóð. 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 Stjóri. Stjóri. Stutt. Stutt. Bitur. Bitur. Tilstaðar. Tilstaðar. Örn. Örn. Faðir. Faðir. Skáldsaga. Skáldsaga. Leika. Leika. Fjólublátt. Fjólublátt. Blóð. Blóð. Mjólk. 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 Bursta. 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 Heimsækja. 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 Lifandi. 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 Vöðva. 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 Veiði. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Fara fram hjá. Fara fram hjá.
Fara framhjá. Fara framhjá. Grár. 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 Epli. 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 Mjólk. Mjólk. Bursta. Bursta. Heimsækja. Heimsækja. Lifandi. Lifandi. Vöðva. Vöðva. Veiði. Veiði. Aftur á bak. Aftur á bak. Fara framhjá. Fara framhjá. Grár. Grár. Epli. Epli. Kenna. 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 Glóm. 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 Strokleður. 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 Badminton. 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 Umferð. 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 Ert. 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 Spyrja. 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 Köttur. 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 Slæmt. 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 Skófur. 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 Kenna. Kenna. Glóm. Glóm. Strokleður.
Strókleður. Badminton. Badminton. Umferð. Umferð. Ert. Ert. Spyrja. Spyrja. Köttur. Köttur. Slæmt. Slæmt. Skófur. Skófur. Lögreglumaður. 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 Stól. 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 Setja. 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 Skilja. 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 Steikja. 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 Par. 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 Starf. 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 Ömmu. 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 Brú. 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 Stórt. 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 Lögreglumaður. Lögreglumaður. Stól. Stól. Setja. Setja. Skilja. Skilja. Steikja. Steikja. Par. Par. Starf. Starf. Ömmu. Ömmu. Brú. Brú. Stórt. Stórt.
Viltur. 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 Sjóða. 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 Hata. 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 Standa. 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 Draumur. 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 Tannlæknir. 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 Sprengju. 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 Buxur. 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 Illa. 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 Viltur. Viltur. Sjóða. Sjóða. Hata. Hata. Standa. Standa. Draumur. Draumur. Tannlæknir. Tannlæknir. Sprengju. Sprengju. Buxur. Buxur. Illa. Illa. Gegn. Gegn. Era. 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 Fingur. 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 Nú. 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 Sapna. Sapna. Sapna.
Sapna. Flugdreka. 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 Sitja. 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 Högg. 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 Ganga. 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 Krít. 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 Fátækur. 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 Era. Era. Fingur. Fingur. Nú. Nú. Sapna. Sapna. Flugdreka. Flugdreka. Sitja. Sitja. Högg. Högg. Ganga. Ganga. Krít. Krít. Fátækur. Fátækur. Sjá. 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 Gott. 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 Aftur. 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 Borða. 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 Pils. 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 Háls. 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 Draga. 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 Brauð. Brauð.
Brauð. Brauð. Veit. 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 Fullur. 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 Sjá. Sjá. Gott. Gott. Aftur. Aftur. Borða. Borða. Pils. Pils. Háls. Háls. Draga. Draga. Brauð. Brauð. Veit. Veit. Fullur. Fullur. Lof. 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 Borga. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Refur. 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 Nemandi. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Hlaupa. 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 Eldrús. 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 Þvo. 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 Halda. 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 Lof. Lof. Borga. Borga. Líkamsræktarstöð.
Líkamsræktarstöð. Refur. Refur. Nemandi. Nemandi. Reiðufé. Reiðufé. Hlaupa. Hlaupa. Eldhús. Eldhús. Þvo. Þvo. Halda. Halda. Jakka. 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 Auðvelt. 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 Kaupa. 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 Samloka. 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 Bæði. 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 Manna. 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 Bros. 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 Fluga. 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 Först. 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 Mint. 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 Jakka. Jakka. Auðvelt. Auðvelt. Kaupa. Kaupa. Samloka. Samloka. Bæði. Bæði. Manna. Manna. Bros. Bros. Fluga. Fluga. Först. Först. Mynd. Mynd.
Strand. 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 Garður. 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 Fiskur. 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 Skjaldbaka. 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 Höggva. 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 Þykkt. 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 Yfir. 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 Veikur. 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 Tönn. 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 Frænka. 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 Strönd. Strönd. Garður. Garður. Fiskur. Fiskur. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Höggva. Höggva. Þykkt. Þykkt. Yfir. Yfir. Veikur. Veikur. Tönn. Tönn. Frænka. Frænka. Klæðast. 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 Mynd. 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 Nef. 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 Stolt. Stolt. Stolt.
Stolt. Svínakjöt. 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 Minni. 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 Fiðrildi. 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 Benda. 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 Dapur. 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 Lágt. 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 Klæðast. Klæðast. Mynd. Mynd. Nef. Nef. Stolt. Stolt. Svínakjöt. Svínakjöt. Minni. Minni. Fiðrildi. Fiðrildi. Benda. Benda. Dapur. Dapur. Lágt. Lágt. Neðst. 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 Gult. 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 Munni. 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 Hrópa. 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 Kvöldmatur. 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 Hætt. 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 Fangelsi. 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 Áður. Áður.
Áður. Áður. Hestur. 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 Rakvél. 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 Neðst. Neðst. Gult. Gult. Munni. Munni. Hrópa. Hrópa. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Hætt. Hætt. Fangelsi. Fangelsi. Áður. Áður. Hestur. Hestur. Rakvél. Rakvél. Flytja. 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 Nota. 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 Brjálaður. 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 Né. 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 Húð. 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 Vilt. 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 Ein. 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 Rétt. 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 Sætur. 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 Próf. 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 Flytja. Flytja. Nota. Nota. Brjálaður.
Brjálaður. Né. Né. Húð. Húð. Vilt. Vilt. Ein. Ein. Rétt. Rétt. Sætur. Sætur. Próf. Próf. Hádegismatur. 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 Blása. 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 Ljón. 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 Skera. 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 Áætlun. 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 Skrifborð. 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 Maur. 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 Hratt. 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 Mark. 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 Niður. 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 Hádegismatur. Hádegismatur. Blása. Blása. Ljón. Ljón. Skera. Skera. Áætlun. Áætlun. Skrifborð. Skrifborð. Maur. Maur. Hratt. Hratt. Mark. Mark. Niður. Niður.
Dýrst. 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 Von. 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 Reina. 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 Morgunmat. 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 Grauta. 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 Ungfrú. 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 Drykkur. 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 Pipar. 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 Geva. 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 Kartöflu. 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 Dýrst. Dýrst. Von. Von. Reyna. Reyna. Morgunmat. Morgunmat. Gráta. Gráta. Ungfrú. Ungfrú. Drykkur. Drykkur. Pipar. Pipar. Gefa. Gefa. Kartöflu. Kartöflu. Lesa. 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 Grænmeti. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Póstur. Póstur. Póstur.
Póstur. Hafa. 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 Brjósti. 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 Vaxa. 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 Snúa. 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 Finna. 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 Dýragarðinum. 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 Lesa. Lesa. Grænmeti. Grænmeti. Á bak við. Á bak við. Póstur. Póstur. Hafa. Hafa. Brjósti. Brjósti. Vaxa. Vaxa. Snúa. Snúa. Finna. Finna. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Stóraðir. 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 Mjög. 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 Reykur. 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 Koma. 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 Synda. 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 Minnisbók. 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 Hrísgrjón. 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 Njóta. Njóta.
Njóta. Njóta. Hlusta. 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 Hníf. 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 Stóraðir. Stóraðir. Mjög. Mjög. Reykur. Reykur. Koma. Koma. Synda. Synda. Minnisbók. Minnisbók. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Njóta. Njóta. Hlusta. Hlusta. Hníf. Hníf. Sulta. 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 Bjóða. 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 Föt. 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 Blöytur. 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 Bein. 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 Teikna. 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 Hönd. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Velja. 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 Stigi. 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 Sulta. Sulta. Bjóða. Bjóða. Föt.
Föt. Blöytur. Blöytur. Bein. Bein. Teikna. Teikna. Hönd. Hönd. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Velja. Velja. Stigi. Stigi. Íþrótt. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Áhyggjur. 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 Brútt. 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 Elda. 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 Andlit. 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 Gamall. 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 Deyja. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Segja. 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 Íþrótt. Íþrótt. Eins og. Eins og. Áhyggjur. Áhyggjur. Brútt. Brútt. Elda. Elda. Andlit. Andlit. Gamall. Gamall. Deyja. Deyja. Skifta um. Skifta um. Segja. Segja.
Sonur. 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 Saman. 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 Þyrstur. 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 Frændi. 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 Langt. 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 Sykur. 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 Læsa. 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 Skæri. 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 Para. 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 Athuga. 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 Sonur. Sonur. Saman. Saman. Þyrstur. Þyrstur. Frændi. Frændi. Langt. Langt. Sykur. Sykur. Læsa. Læsa. Skæri. Skæri. Bara. Bara. Athuga. Athuga. Pólu. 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 Fljótur. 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 Fótur. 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 Ungur. Ungur. Ungur.
Ungur. Reiðhjól. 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 Taka. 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 Stígvél. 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 Hoppa. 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 Kvenkyns. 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 Leyndarmál. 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 Pólu. Pólu. Fljótur. Fljótur. Fótur. Fótur. Ungur. Ungur. Reiðhjól. Reiðhjól. Taka. Taka. Stígvél. Stígvél. Hoppa. Hoppa. Kvenkyns. Kvenkyns. Leyndarmál. Leyndarmál. Litur. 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 Pennaveski. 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 Yfirmaður. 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 Hægur. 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 Þumalfingur. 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 Breyting. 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 Fjölskylda. Fjölskylda.
Fjölskylda. Fjölskylda. Hringur. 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 Lítill. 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 Litur. Litur. Pennaveski. Pennaveski. Björn. Björn. Yfirmaður. Yfirmaður. Hægur. Hægur. Þumalfingur. Þumalfingur. Breyting. Breyting. Fjölskylda. Fjölskylda. Hringur. Hringur. Lítill. Lítill. Ljótt. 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 Dóttir. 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 Fá. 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 Læknir. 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 Hattur. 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 Blæs. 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 Tvöl. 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 Gaffal. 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 Foreldrar. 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 Geitur. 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 Ljótt. Ljótt. Dóttir. Dóttir. Fá.
Fá. Læknir. Læknir. Hattur. Hattur. Blæs. Blæs. Tvöl. Tvöl. Gaffal. Gaffal. Foreldrar. Foreldrar. Geitur. Geitur. Selja. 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 Hundur. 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 Senda. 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 Fyrirgefðu. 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 Hreint. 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 Mús. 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 Taska. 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 Kanína. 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 Ódýr. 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 Þunnt. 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 Selja. Selja. Hundur. Hundur. Senda. Senda. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Hreint. Hreint. Mús. Mús. Taska. Taska. Kanína. Kanína. Ódýr. Ódýr. Þunnt. Þunnt.
Þurrt. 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 Klára. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Svartur. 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 Black. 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 Grípa. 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 Ljúga. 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 Lána. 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 Turn. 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 Þurrt. Þurrt. Klára. Klára. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Svartur. Svartur. Black. Black. Dýr. Dýr. Grípa. Grípa. Ljúga. Ljúga. Lána. Lána. Turn. Turn. Telja. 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 Perra. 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 Skíað. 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 Eftir. Eftir. Eftir.
Eftir. Syngja. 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 Fara. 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 Læra. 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 Vatn. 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 Hreinsa. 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 Fylla. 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 Telja. Telja. Bera. Bera. Skýjað. Skýjað. Eftir. Eftir. Syngja. Syngja. Fara. Fara. Læra. Læra. Vatn. Vatn. Hreinsa. Hreinsa. Fylla. Fylla.